пеленгер пстенгер на кюсти в спастера писарер на арлок пюрокшилер в спен стенчатка на гротик до спорта пюзок шиды галергешиды ширбесте раха саблабштхан уткен олх старого стантан старшавас Тестегі көстігінің матыры наука тоғызының түзімнің айғаштыған шит істізігі Лина Чылтығмашева. Лина кішігден харасқа қызы жақ болған. Школаны маңнын ыстық тозып, ол Ағвандағы Николай Федорович Катановтың аданан Хакас қазына университетінді үгіреден ұзыратқан. Менің позымның сақыстырандық болған. Айжи папы менгі полыс бергінір. Кепсаным хайда карага, улыс сахчилар ырых барбы, пыс хады пулзов, пулыс пыс бірсе, бірін сахчым чеслерді хады халам. Хажин син институт югренчизын, ул кемес пасха школының, ул пасха хадығда туз. Анынары кемес гасар болған, югрен пыршезын студенттерге, преподавателерге. Науканың айғызырғы мин пастам при екінші курстың сғары. Того замадолше популяционные характеристики лилиум пумилиум. Лилиум пумилиум, Лилия Карликова, Олпстан хазал книга да. Лилия Карликова, Олпстан хакаси, дуюся она Дальний Восток, да, Китай да и Корейский полуостров. Тапазе протяжер долшего. Шерир тига, мандана граница реала. Мин постарался Лилия на ходу Туласбергом, поземным практиком да. Ол практика хаминчурга мининг научным руководителем на хода. Нагара хожен сина на хода тугас пошли на сахчину хайты их селекших ях. А нанг мина нагара хыграм у мину пазам дохалган хадин угаулан дюсе. Нагара дох сурглырган андерга тип мину глам эстезигам полше. Кюб мега научный руководитель полсхан. Шоқтырға керек, шерібіз оға пай арым ұшырып шытқан өзімнерге паса аңқұстарға. Шепрай ол немелеріне хайде қайрылып қалырынжы, үнітін шоның тоғыз апарыл бен шытқаны, паса шеткізі қайғы сал бен шытқаны тың қомзындыршы. Шетістізікші шақайықты тектіңні істіспенжі. Шел сайт телекейді он мұн азыра өзімні шетпірші. Лилия Карликова, аның сақыншым, Иллюзион дорог был парер. А нагара пу тохста мин апаршем. Мин тохчем заповедник хакаски еще хих остра. Стезык тох старом на мин заповедник хакаски зе пирпсем. Мин стезык тох старом атюста, не? Заповедник пост тох старом апарше. Наука на айгызырға стезык тох старом апарарға ойнимес керек. Хайдағда салтарларға шейдерінді көп көз хорадырға келісші. Пастағызын шоқтегі шарир, Лилия апыстың Вислай мұқтүсе ол Шаринский, Поградский, Устябаканский. Аныңа раны хадытоғын зы көп шүрігі келсі. Пыс шүршеп шайғызын хажын практикалар студентрыдың пұлшы. Унағы заповедник хакаски зе синкірпул босын. Шарыдық керек заповедниктің. Аныңа ра мен студентрыдың хады шүрші. Тоқсты пасапаршыпс июнің сғары пастыпшыпс, аның при августы старынды тосыпс. Хеді піс пост тоқсты апаршыпс бұрын, піс аны сұршыпс камераға. Шоқтегі керек. Шықияқ ол пістің кепнемес, аймықтары пісті. Аның ары аны қажын... Хочу сказать, что пашизан уга ар, нугадан на шахяхту изерга шарабаса, на оранн тибрак дега шарабаса, на арапас иртан иртох турбал, а на стешипс, а на кирак прайсари на кюрупалага, на ара уга кюпто сирча. Ул шахяхту прайсари на стешипс. По шахяхту мин шите жилы стес пашем. И кенджи курстан пастам, амде шитенджи курс хатосем. Эстезік тоғыстарын түзімнің апарарға, арт-пер шуырықтарға сығып аларға ақша сарының сейдіксіністер болша. Апасқа шерзе менің оңды шық болған парғаның ары қақа сейділі прай мағыт еді пысаны істіс шебіз. Үн тоғысты піс күскөзін пызы қысқызын ертіс шебіз. Піс мүнді көбізін статьялар пасепсу, пасқа-пасқа журналарза. Көбізі тоғыстыр, андық издательстволар сүшелер пиро, грамота и материалах конференций. Линаның көрен үскін шыры асқы саймандағы Катанов ал. Біліс жолын зар ол пастағы халықларын Катановтағы ортамық школыда пастан. Аны пасталық кластарды Дина Васильевна Тапоева өгіреткен. Лина оға керсе қызы жақ болған, шақсы өгірінерге қарасшан.
Ол оғағайға қызық болған. Шалақай қызық. Олғанарға болғызач, үгіретшіге болғызшы қажында. Амда изенесі олғыластың ленінің жақсы жоқ тазы білшіз. Үгіренің оғақын жан. Скибелістерді урок тозылығын жүгіреніп сен. Орыс тәтілінің чтениедің хакас тәтілінің скибелістер жүгіреніп сен. Хакас тілінің кибелісі басқан үзінші класты. Оға чирсу басқа, неме чиршаянға қынжан бала болған. Хакасияға, күргенерге күрзі қынжан оланы басқан хакасияның ары. Кішігі де базу маға нымақ басқан. Немедің чиршаяның ұқары палғалысты болған. Дина Васильевна школада үгірші болып шибіргалтышыл істен салған. Тоғызына олың әнеміз қайшатқан кізі олығыстарға базы қызышықтарға терің пілістерлі пірбен. Оларға ол ширшаяның сілен шитірірге күстен жаң. Анаңар ұроқтыр соның аймақ шуырықтарға олғынырны ұда сығар жаң. Біз шыл сай, тұс сай көз көді шасқыды, қысқыды жүрребіз арғызары. Суғыны көрірге, чығади ширшаян алғысы көрірге. Ол қынжан чақы еқтір, аймақ басқа чақы еқтірді көрібізігі. Күскөді қайдығы болғын бұл орын, амчасығыды ғайды болғы барған орын, қысығыды ғайды алғыс башы, қайдығы тапыстыр, құсықтырдың қайдығы тапыстыр ісшеп саны, бірай күржеп саны, жоқтысы Мен аны пөзік шейдігілерге шейдіртіп сағанығым, науқ қаза барырды беде сағанман кізі. Чақсы үгіренір маға специалист болырды, мен сағанығым ол кішігі доқ өпозын еде көсіткен. Қозы шоқтерға керек, Катановтағы ұртымық школада оға шаяшы үгіретшілер өмізі. Школа ұстық жазы Лариса Герасимовна Барашкова оға пайпілісті үгіретшілер өмізін төстіп алған. Школаны тосқан үгіріншілер шерсу бұстың, қайдағыда үгірідігі заведенелеріндер кіріп алшалар, маңнаныздығы үгіріншілер. Кішешіктің сұғары сақыстыр қайдық болған, нұға бұшы қияқымынды өсе, нұға мұнда ағасындық өсе. Аны пүлпілбен қадетті оңды тұлпыршы қалшы. Школа бұстың ұл физмат профильдің көбізін апаршы, нұғадың бұстың ұға күстігі үгіретшілер физиканың, бұзы математиканың, ұлырдың қадамағы тоғынығы болған, ұл бір сарының. Екінші сарының мен ұға қынғым ұл биологияған, үгіретшілер әндіқ болған Захарова Николаевна мега ұға маты полыс берген. Химияның Чинкова Светлана Михайловна ұл ұға қынғы уроктарды апарған. Мен тартылғым көмесіктің. Аның тұз шеткелгінді бұй институциямен кіріп алғам. Басқы сәрінің менің ешім күшекдің сұхары, қыныс, шершаянға көстігін, үгірідігін мені. Аның ара сақытшы амғы тұсты мен андық тоқыстырдың балғылғыстығызым тоқытшым. Шылыр ертіп, үгіріншілер әдек алызып одыршалар, ше үгіретшінің шүренді олығыстар қызы жақтар қажанға да қалшалар. 5 класстан 11 класс қатері Линаның класс ұстық жызы Ирина Ивановна Монгуш болған. Ирина Ивановна үгіріншілерін сыбыра қайықты тұтша, олырның шейдігілеріне әдек ол тың поғдар қапша. Күсті класс болған, аллағы класс болған, 15 бала болған. Немерлерге шүр жаңнар, соревнованияларға шүр жаңнар, олимпиадаларға шүр жаңнар. Мен матып үшін баларының шолары асылы шатқанында. Лина ол шым жақмыды, ептегесілі қызы жағыз. Учебный сектор болғаны классыды. Апрене мәйтірдісін күрлі залар. Я-я, Латвислар Ирина Ивановна, я-я. Ашық шары қызы жағыз болған, прайларына болыс жаң. Класс күстігде болзы все равно классты болшы салы мұндығы ар үйгіріншіткен баларға. Оларға ептік қоз шым жақ мұндығы, ептік одыр, фрай, шоқты берір. Бозында пүкшетсі бір әнеметшетсі консультациясы қадығда маң жоқ болзы сұрызы сейда болсы бер жан. Сен газетлер қынығы ічан, сценарийлер қынығы немет выступат бол жанлар. Осы қолы қызығыз, ептігіз осы қолы. Одырф немет, бірейнемі пофолбинчісі сұрып, ана базоқ немет, аңызын сапайтсазы мұзын, күміс сүйік мұзын бедейтіп сіздің
хатхар бала мэд бэжан. Хатхар бала бар мэд, ептэп бар мэд бэсэн. Хазэгстар бустар на бууз, немэд югэрэн жэнзэ бэс. Нон бэр классон дэ, немэ, он бис бала на он бэр бала бэс, немэзэр үкэрэ кэр балганар, югэрэн жэлэрэн тос, немэд чэлэр. Үс бала сразу армэга барсхан. Первый сессилерін тосханды мензер ебзе келген арбалар. Қади сашетствуат болғынларын шоқтыпшылар. Ана шоқтыпшылар школ дегірінергі совсем них болтырынды тұпши. Бұл пүзік үйгіріншін жерлерінді стейменді. Ойын ойнышын осықыс болтырдышылар школыда. Анды үйгіріншін, ну, немед. Келпаршылар ана шайғызын сессия соны келп, ана шайғызын сессия здават болзы ағыс аразында шүржіңіз. Амда жүрін күнірді үлгінірді 8 март үлгінің ұсымыз қызып селір. Лина оға пазымның бірде артық неме шоқтанмыз қызы. Аның кішігдің анда қылі болған. Ол шақсы үгірініп, школының бұғдар қызы болған. Амды тізің ол Хакас Хазна университетінді үдік маңнаныстық үгірінші. Бірде сым одырбен аймақ сенде ертіршетка наука-практикалық конференцияларда арпер шуруқтырға сығып, ұта аралысша. Шалтырама шетігілерге шетші. Бізді институт, университет конференцияларға сүшелар. Мен болғам Новосибирскті, қалған жеті мен болғам Қызылды, аның алынды мен болғам Горналдайскті, қазы Новокузнецкті. Анды мен сіздік шетігілерімнің үйлескім басқы ученылардың, студенттардың қады. Мұндық конференциялар маға оға тұзы бұлшылар. Мен көп басқы студенттардың, басқы стезік жылардың қады тұғасым, олардың танысым, олардың тоқстары оға қынық бұлшы. Ямда көп бізінің біз балғылысты жапыз. Науқы тоғызында андық балғылыстыр керек бұларға. Олар оға күзе бұлшылар. Шақсы шейдігілерге шидіргі Линаға сөбірезі пекшөлік болша. Үшесі Алевтина Павловна. Школада пастылық кластер үгірчізі болып 30 ашыл істінген. Пастағы шыл ол тынағды. Сөбіреді қажанда бос кебірлеріне тұдын жаңнар, анаңар ебіргі шер Шаянға арлазы қынызы Линаға үшесі дүнің берілген. Менің күшіктегі шейдегі сағызым экологияға найлыдың шүрегім ашыпша. Балым менің ол немет болған сағызымны тұлтышымға төйбілдірші. Бұл шершаянға ағастар арызынды қыншемен суғы солып шытсы, арық болзын, бірайзы қайрылызын, нұғады күшіктің арық. Демен бозымның карманзары магазинің баршытсын, күшікте болзы конфет жазыны суғысыларым, мен аны шолды дасты басым. Ебзер ағылым, ол оңдайдың амға жетірандығызым. Мен аны бозым, үгірі шешілі қаттығарық тұтшыңызым тұпсақыншым. Ама шұрықты болған ол. Школадан келзі тұрше болып, ұрықтарға одырыпсым. Мен бірде одыр немет бәжіңізім. Ол пілші аны ішілі керек. Бақа етпен де тұр бәжің. Тұпсақынша зарба, мұнда саңай науқаның айғысын. А позысы, позының келісі әтсі парызы, көңінің еш әтсі доғар болдасыпын. Номинаны бірдей де сағынмам, науқы тоғызының арайғы сетқын. Я андары барым, түгзері барым түші конференциялар. Ше барды, бараның ұттың ма, ұттың. Оны ағылы бәде шоқтыншы. Бірде көйдірі посты немет пен сетқын. Аның мені дек. А газета дасқанды, я шүрегім күшілей түскін. Хакас Хазна университетіндер кірсентіп, сүрір шөптезер ба? Алай ол пост сағызының барған ма? Пост сағызының барған. Оланды көп жерзері беріпіскін. Прайзын закыр болған, мұнуға дандары кіріпіскін. Рық бұрынғы жерді базар? Я, мұнды қостей болзын. Хадетергі ортық болзы, олда сағыныр, пісте хадянды ол. Иде алынжы ұрық барыпсы қадеті кізі баланың ары сақсырып жазым. Лина бұс шерін бұс жонын арылып шытқын кізі Хакас тілінің матлама шоқтанша, аны бұс тіліне Людмила Васильевна Канзычакова үгіреткен. Лина қызыжығы сол 5-ші классыға келген. Бізің школыда Хакасын жақсы білбеншітін балыр үгіретшілер.
анаңдар бидің қақасын білшіткен қызжықты келгенді мен аны саз қолға алғым. Андық баларымаға керек, андық балар асқынжық бұршыпсың школды. Ол қызжық асқыйыға күстенжік келгенді балыны күршінші уроқтарға қайдыға шытқанын. Бір задания берсен, ол немен тұлтырбанды тоқта бейінші. Бізінші классыңызғары мен андық баларды газет азар қолы бір ғыжық сабастырсық жым. Аның анды шоқтары сықпырзы, бір пішіктері сықпырзы үйрінчелір. Лидінің мен мұнда немерді альбомды шыған міне. Менің бастаға қабырымды, мұның алымды компьютерді жоқ болған түсті, бірай қолдан етілік, холстырды қолдан оқ, бірай әткілтілердің неметілік. Аның міне бастаға қабыр үзінші класты, от менді қалған. Ол немелерді бірай шевшім. Басқа ұлғанардан қабырларынан қады. Так, аның базы қабыры мінді біздің еліне тілі кружок. Кружок басшы. Ол кружокта лейіні андық балыр кружок үшілер. Аның лейіні бұл жас ондағы балырдан ары біз немеді 9 май 6-нда жүргіпсіз. Бұл күзілер амшы ол. Мінді кружоктың мінді шығын неме. Аның міне тоже басқын пішігі немеді. Бес балының жезі тұпадылшы. Людмила Васильевна Канзычакова Ағбандағы ғүрічелер кемні жән институты 1982 жылда тозып, Катановтағы ортымақ школыда 9 жолын пастан. Пай опыты ғүрічі ғүрінжелерінің көп 9 апаршы. Линаны Людмила Васильевна пастағы тұстардан эстезіп жолын зар тартқан. Линаның біз олың кластырды бірай олимпиадлар таралысықыз. Уда орнал жан рефераты мне он вас прочитканда чите жылды ана басқан тоғызы ана хатып сикен жорнал гыс лининың неме тоғызы тархының балғылысты рай пусын тоғызында неме тұр олпағу олпағу таң я неменде тоже ол исследовский тоғыз қазанылшы олпағу таң я үйінір депс унағылы албапс сарығы үйіні қызыл сарығы үйіні Рай ширшаянды тапшы мне, андыға ғыз бірай ол қузы тапқан емелер. Мұндық ширшаянға қыршы, тарттылшы, ол олың айлы үйіңіні хостерді табылшытқан ол жын жақсы. Онағылы олың айы сырларды жоқтабен жол, а ширшаяның бірай балықыстық, аның тоқыстары еде болғыршы. Басы жоқтегі сақшым, ине тілі журнал, конкурсный журнал, 2006-2007 жылда мне мұндығыз қарғыпсыз, аралысқыпсыз, екен журнал қыпсыз. Ленинің анды, мұнды бұл журналды саңайлы ұлғанырдың тоғызы. Менің отчет тұңдайының мұндық журнал, мұндық немелер тоғыстыр ұлпашылыр. Ленинің тұзаң тоғызы мұнды мұндық ұлпырған. Ол бұлзын таңыстырған, ол кізілердің қады, бірай міне бұл журналды. Аның гороскоп қостыры кемдір, ады қайды ядыршы, қайдық роттың қызы. Шылтыс қостыры, скорпион бұлшымы, ағызы мүндіргі, стазым, прай-прай аның ары базылық, базы аның тоғы тоғызының ары кезе қалылған. Неметр ол тоғы тарқын зарайлын. Немындық тоғыстыр. Аның шоқтазы қолдық аның андығы оңды е асылдыр. Ол школы тұсқынжы прай олимпиады немелерді наушын, практически конференцияларда прай ағылысқан. Ол қайбірі тоқыстарын көшесі, аның еші тоқыстары бір. Лина оға шаяшы, бүді күрзі шақсыда үгірічі болыр жық, алайба емжі, қабыр жыда. Анаңда басқа тоқыстарда әстенза ол матлама шейдігілерге шейдір жық. Олғанар тұлсы парфысылы школызда ұта келшілер олыр. Анан көмезі қортығары, ортығарық. Линаның амыпс, бүді алзы келсі туғас бұршыпс. Біздің шылық алғылыс. Сырыр кеші ол қозының шегірлерінің бірейдіме шоқтап шағы. Біз шоқ. Аның қайды тергі ол сын қақас қызы болыр. Анарда біздің шоңын жа көп жоқ немежен жоң болған. Анаңандар ол көп неме ода жоқты бенші. Шоқтасы ан алғыста мен аны үшіранды. Аның олың әлі жоқты салған. Сөйтіп шоқ көптен емінді етпемдіні тіп шоқты шоқ. Науқ азарып барбызыр сақтшым. Лина школы дүгірін жүткенді позын прай сарянан азарғы қарасшын. Паза ол прай пастан ічеткен керектерін шалтырыма едіргі күстін жан. Қайдағда шейдігілерге шетсе ол позын бірде көдірі алшыр бейінші. Лина Хакас Хазна университетінде үгірді қалшы апаза аға қосы тоғыншы. Амқы түсті мен магистратура дүгірін
направление сохранения биоразнообразия и рационального природопользования. Анын Пасхамин, кафедра ботаники и общей биологии, лаборант Полп Тохча. Мин научный руководитель Татьяна Васильевна Леонова, кандидат биологических наук, доцент кафедры ботаники и общей биологии. В стохжем кафедры де тох чехадох, а нагара мега угащих соул, тут запулще. Кюп мега полся. Из тезик тох стамин апаршем, тох татпин, а с алтерлара магистерские диссертации де шарадерлар. Тоху нарратирак я, йог сырырнын, из тезик тоху старын апарырға кирахати сырыр маңылын чазар. Поставила за полгон арги того, на кого играна гаче, когда правильно мне игран перше, мне иди игран перком, а мада заведующий кафедра, мада прайзы сега полсилар. Юларга анукшину лугалгас. Того за на уга нандерглы хаща, позанзар студентер сургларнан айланчатсалар, ол хажанда тузунда хабас перше, аймах уграды киренге, практика того за на кирекнимен уларны, паза лабораторны опытыры чатсалар, прай азна да тимнафсальча. Хайпере студентер лабораторияда аймах өзімдерні істесшелар. Анаңар оларға ол прай немелерні тузунда тимна перше. Тоғызын прай өтіріп жеткен кізінің прай керек немен олары тасқақтарда хажанда іпті тұрғызылшалар, база арық тұтылшалар. Линаның ар қаты тоғын жатқан арғыстары өгірічілері мақтаплы шоқтапшалар. Лина Романовна пыстың кафедрады үштіл тоғынша. Ол күстенжік төзік білістік прай тоғызын чақсы итче. База ол науқаның айқасыча. Лина Прайказының чақсы чоқтас білші. Мені зәнжем Лина наукада олуқ чедігілерге чедір. Лина аймық стезіглік тоғыстар пасалған. Аның аймық темаларға шарылған стезіглері Хакасияда базада пасқа регионарда шарғасы қарылғанар. Ол 12 азыра стезіглік тоғыстың авторы болша, шит биологтың стезіглік тоғыстары өтек, шонар арызындағы конференцияларда көз тілгенар. Сырырдың по немәлі Лилия Карликова стезік тоғыстарын шарпылшы. Анын пасқа темаларға шарпылған стезік тоғыстарын сырыр апаршы азар ба? Шоқ, мен Лилия Карликованың ла қады тоғыншым. Ол менің ең тоғызым. Пасқа стезіклерге менің тұзым, күзім шетпейші. Лина пастағы курстың сығара прайпозын үгірдіге түгіді беріп отырған. Соның науқы зартартылып, істезік тоғыстарынан айғызып пастанан аймық сенде үртіршетген олимпиадаларда науқы практика конференцияларында Николай Федорович Катановтың қығырғыларында дөріміл аралызып, шалтырыма шидігілерге шетчен. Лина әдек регионар арызындағы тексі Россиядағы студенттерінің олимпиадаларында бірде пасқаларынан соны қалбен білістерін сынап тұрған. Ол шонар арызындағы студенттерінің ұлық конференцияларында бірлі қате арласпан. Аның стезік тоғыстары, шая шешедігілері көп қате арластық пішіктерінің дипломнарының грамоталарының танықталғынар. База ұлық өрініске амда танықталшалар. Хакасияның ұстақ паста шылсай пүзік шидігілерге шетшеткен үгірінжелеріні студенттеріні база тоғын жетқен шетеріні танықтапша. Ерткен 2015 жылда Лина республиканың правительствозының алғыстас пішін алған. Бүлгіде 2016 жыл Линаға түзімнік басталған. Шет істезігже Россияның үгірідік база науқы министерствозының дипломының танықтатқан. Біздің университеті пара андых конференция дальше катановские чтения. Ул конференция да анду хаженут полшизы. Пасха сингес хшезы. Ул пстанга дальше республиканский конкурс. Анды синут полза. Уга артых пулпаршизы басин. Анагара минсахчим андых диплом турском. Лина пілізін сыбыры алғытша, аңзы тізін істезік тоғыстарын түзімнік апарарына шақсы қабасша. Еңінді науқы тоғызы көп тұс алдылшы мені. Чапозымға мен тұс табылшы. Мен құчым қығырығы, аның пасқы мен құчым сөбірімнің қады пұл болығы көмеск. Менің сөбірімді піс қызы, еже абым, ұлық пижам, и кіші шетік класс тозығы керек. Мен өрчім пазы, бұғдар, қыпшым, еже пабымның полызіне.
Шеп күнгі күнді Линаның еңіне үйін пөгінерінің пірсі магистр диссертациязын маңнаныстығы арашылып аларынды болшы. Мен пұшылды тос үшін магистратураның ары магистрский диссертация үйін тұстарынды арашылым. Мен сақчым наука тоқысты пастан да аны тұсты пұлбысың, бұл сенің қады пұлыр. Аның ары, мен Лилінің ары тоғын мұсым аны қады сақчым, че наука шүремді шүртізімді қалыр. Сақстыр менің шүртізімнің ары күп басқы-басқы қады айлынзы мен пөлбешім, аның ары сақчым прай мағытлы пұлсынтып. Наукадан айғызып, ұлық шейдігілерге шетчеткен шетеріпізге біз қажанда бұғдар қапшабыз. Ше ашырғысқа науқы шолымзар тартылшатқан ол қыстарыбыздың саны оға асқанақ. Анаңар біз үзінші біз. Бүнгі көстебіздің матыры шет істезігші Лина Чылтыгмашова түзімнің апарштыған істезік тоғыстарын мұның мандар өтеклі ұзарытып шеткін шедігілерінді тоқтабен на істезігілерінің хакасияның науқы тоғынжыларының санын тұрыстыра толдырар.